սկսայ, ասենք թէ ես իմ երգերս ունենալ, վիդեոկլիպ ընել, առաջ երթալ։ Հիմա ամէն ինչ լաւ է, պէտք է աւելի քայլ մը առջեւ երթանք, եւ սկսաւ 44 օրուայ պատերազմը։ Եւ շատ, ասանկ բան, շոկի մէջ էինք, որ մենք ինչ կ'ընենք, որ մենք որպէս հայ, մենք այսօր աշխարհի մէջ ով ենք եւ ինչ կրնանք կոր տալ։ Ամբողջ աշխարհը կ'ուզեմ գիտնայ հայերուն մասին։ Քու նպատակդ ատ էր։ Այո, ինչպէս հայկականը, հայոց լեզուն բան մը հասանելի ընել, որ հոս հայ կայ։ Եւ մտածի ինչպէս կրնամ ընել, ըսի որ լաւ, ուրեմն կրնամ ամէն օր ես աշխարհին մէկ նոր հայերէն բան մը սորվեցնեմ, բառ մը կամ նախադասութիւն մը կամ բան մը, որ հայերը ասանկ են, ասանկ ըսենք թէ կ'ուտեն, ասանկ կը խմեն, ասանկ է հարսանիքը։ Մեր սերունդը, եթէ նկատի առնենք, մեզմէ իւրաքանչիւրին մէջ Հայաստանը բան մը փոխած է դրական։ Մենք յաճախ ժխտականը կը խօսինք, բայց կը մոռնանք, որ Հայաստանը մեզի տուած է։ Քու հետդ ինչպէ՞ս եղաւ։ Ինչքան մեսիջներ կը ստանամ, որ ինչքան քաղցր է ձեր լեզուն։ Քաղցր է։ Միշտ խօսեցէք, լեցուն հայաստանցիներն, այսինքն տեղացի կը սիրեն, կը սիրեն եւ մեզի կ'ընդունին որպէս հայեր, այսինքն Հայաստանի մէկ մասը։ Եւ ուրեմն ասանկ կամաց-կամաց երթալով, բան կապուեցայ Հայաստանի հետ, այսինքն կը զգամ աշխարհի մէջ հայրենիքս ինքը Հայաստանն է, մայրենիքս ինքը Երուսաղէմն է։ Ոչ կրնամ կոր լման հոս գալ։ Ստեփանին յիշեցինք հիմա Փարթամեան, որ կ'ըսէ հայրենիք եւ մայրենիք։ Վտանգուած է այսօր Երուսաղէմի հայութիւնը։ Շատ։ Ի՞նչ է պատճառը քու կարծիքովդ։ Յաջորդ առտու կ'ըսեմ կոր, բարեւ, ըսաւ, աղջիկ, աս ի՞նչ էր, ըսի, ի՞նչը, ըսաւ, առտու կանուխ հազիւ արթնցայ, օդանաւը հանեցի, տախ, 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 բաներ եկայ։ Ըսի որ ինչ օդանաւ, անանկ եկայ չհասկցայ, ըսաւ, օդանաւը հանեցի, բանը airplane mode-ը հաներ է, մեսիջները եկան։ Չի հասայ պատասխանը, վիդեոն ամբողջ աշխարհը պտտեր է, ամէն բարեկամներս ինձի կը զանգեն կոր, պէտք է հայը հարուստ ըլլայ։ Հիմա կրնայ ասենք թէ կ'ըսեն, չէ, պէտք չկայ դրամ, ինչ պիտի ընես դրամով, ասիկա բան մեղք է կամ, ոչ, եթէ դուն կ'ուզես ունենալ հայրենիք, դուն պէտք է հարուստ ըլլաս։ Դրամը այսօր ինքը կարեւոր բան է, որ քննես, ունենաս, դրամը նաեւ քաղաքակրթութիւն կը կառուցէ, դուն ատի կ'ուզես կոր ըսել։ Այսինքն, եթէ լաւ, շատ դրամ ունիս, լաւ դպրոց ունիս։ Եթէ լաւ դրամ ունիս, լաւ ուսման մակարդակ ունիս, լաւ հիւանդանոց ունիս, լաւ, ինչ որ Իսրայէլի պետութիւնը ըրած է ձեռքով։ Եւ մենք միշտ կը խօսինք, չէ՞, հրեաները, մենք պէտք է սորվինք։ Կարիք ունինք լաւ առաջնորդներու։ Ըլլայ Երուսաղէմը, ըլլայ Երուսաղէմէն դուրս, ըլլայ Հայաստանի մէջ, ամբողջ աշխարհի մէջ, կը նայես, որ մենք ժողովուրդը, ասանկ, քիչ մը ասանկ բան ենք, որուն հաւատաս, կ'ուզես կոր լաւ առաջնորդ ունենաս, որ գոնէ ինքը բան մը կրնայ ընել, եւ լեցուն խելացի հայեր ունինք այսօր։ Եւ ալ ունինք հայեր, որ իրենք պատրաստ են մեզի օգնեն, հարուստ հայեր, բայց չունինք այդ կապը, որ ստեղծուի։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Հիւրս այսօր Սօսէ Ալեքսա Գրիգորեանն էր։ Ինչպէ՞ս յայտնուեցաւ Սօսէն վիդեոներու աշխարհի մէջ եւ ի՞նչ էր նպատակը։ Ինչպէ՞ս հասնիլ հայ մարդուն կամ արաբին կամ հրեային կամ որեւէ մարդու, որ Երուսաղէմ յանկարծ կ'այցելէ եւ կը ծանօթանայ Սօսէին, որ կը պատմէ հայութեան մասին, հայութեան արժէքներուն մասին, մշակոյթին, ուտելիքին, հայկական քաղաքներուն եւ այս բոլորը հայկական ինքնութեան մասին, նաեւ խօսեցանք Հայաստանի մասին, թէ ինչպէս Հայաստանը ազդեց Սօսէի այս կարիերայի կազմութեան մէջ, նաեւ չմոռցանք Երուսաղէմը իր մեծ ու փոքր խնդիրներով, իր ցաւերով եւ ապագայի յոյսով, եւ նաեւ յարութեան կամքով այս բոլորը Սօսէին հետ գացինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Բարի եկած ես, Սօսէ, շատ ուրախ եմ աս առիթին համար։ Սօսէ, երբ որ քեզի կը դիմաւորէի, կը մտածէի, թէ իրօք ինչպէս յայտնուեցար աս աշխարհին մէջ եւ հիմա հազարաւոր հետեւորդներ ունիս, ինչպէս պատահեցաւ, որ Երուսաղէմ ծնած, մեծցած մէկը, որ, ասենք, գիտես, Հայաստան տարբեր է, Երուսաղէմ տարբեր է, Պէյրութ տարբեր է, միջավայրը շատ կ'ազդէ, բայց քու պարագայիդ ի՞նչն էր, որ քեզի մղեց այս ոլորտը մտնելու։ Ուրեմն ըսեմ, որ ինքը ասիկա տարիներու երազանք մըն է, որ ասանկ կամաց, կամաց, ասանկ բան շինեցի Հայաստան գալով, թէ հոս կու գայի Հայաստան, հոս կը սորվէի, թէ հոն Երուսաղէմ, թէ հոնտեղ մեր քով համալսարան գացած եմ եւ ուսանած եմ որպէս երգչուհի։ Ահա։ Եւ յետոյ սկսայ, ասենք թէ ես իմ երգերս ունենալ, բան, վիդեոկլիպ ընել, առաջ երթալ, մինչեւ հասանք այդ յաջողութիւններուն, որ հիմա ամէն ինչ լաւ է, պէտք է աւելի քայլ մը առջեւ երթանք, եւ սկսաւ 44 օրուայ պատերազմը։ Եւ շատ, ասանկ բան, շոկի մէջ էինք, որ մենք ինչ կ'ընենք, որ մենք, այսինքն, որպէս հայ մենք այսօր աշխարհի մէջ ով ենք եւ ինչ կրնանք կոր տալ, եւ մենք ուր ենք աս աշխարհի մէջ։ Եւ այդպէս ըսի, որ լաւ, որպէս երգը հասցնել ամբողջ աշխարհին, հայկական երգը հասցնել ամբողջ աշխարհին, ինքը ամէն օրուայ գործ ասիկա ընելու համար ինքը շատ դժուար է, որովհետեւ դուն չես կրնար ամէն մէկ օր, ըսենք թէ, մէկ հատ նոր երգ մը հանել, մէկ հատ նոր, ըսենք թէ, վիդեոկլիպ մը, ասիկա օրուայ բան գործ չէ, ասիկա դուն քանի ամիս պիտի բան պատրաստես եւ յետոյ ելլայ մէկ հատ լաւ։ Ըսի, բայց ես պէտք է հիմա բան մտածեմ, որ ինքը աւելի արագ է եւ ինքը աւելի կը հասնի նոր սերունդին, եւ ոչ թէ միայն հայութեանը, բան մըն է, որ ամբողջ աշխարհը կ'ուզեմ գիտնայ հայերուն մասին։ Քու նպատակդ ատ էր։ Այո, ինչպէս հայը, հայկականը, հայոց լեզուն բան մը հասանելի ընել, որ հոս հայ կայ։ Եւ մտածի ինչպէս կրնամ ընել, ըսի, որ լաւ, ուրեմն կրնամ ամէն օր ես աշխարհին մէկ նոր հայերէն բան մը սորվեցնեմ, բառ մը կամ նախադասութիւն մը կամ բան մը, որ հայերը ասանկ են, ասանկ, ըսենք թէ, կ'ուտեն, ասանկ կը խմեն, ասանկ է հարսանիքը։ Յետոյ ըսի, լաւ, ուրեմն անգլերէն եւ հայերէն։ Բայց որտեւ Երուսաղէմ կ'ապրիմ, եւ ըսի, լաւ, հիմա ինչպէս պիտի ընեմ, այսինքն Երուսաղէմ, ուրեմն պէտք է ընենք կամ արաբերէն, կամ ալ հրեաներուն մէջ ես, ուրեմն հրեաներէն պիտի ընես բան մը։ Բայց եթէ ընեմ նէ միայն, ըսենք թէ, արաբերէն, ուրեմն հրեաներու կողմէն ամբողջ հայութիւնը պիտի նկատուի որպէս դուն անցած ես արաբներու կողմը։ Եթէ հրեաներէն ընեմ, պիտի ըսեն, որ չէ, սպասէ հիմա, հիմա մեզի, այսինքն, արաբները պիտի տեսնեն, որ հայերը այդ կողմը բռնած ենք եւ մենք յաջողած ենք մինչեւ այսօր, բան, դարեր ի վեր, հայը ինքը իր տեղը ունի, ինքը իրեն, բան, սահմանները յստակ են, լաւ յարաբերութիւններ ունինք երկու թէ ազգ, թէ կրօնքներուն հետ։ Ուրեմն ըսի, լաւ, ուրեմն պիտի ընեմ չորս լեզուով։ Եւ շատ բան դժուար էր արաբերէն եւ հրեաներէն միացնես մէկ, այո, եբրայերէն նոյն բանի մէջը։ Սկիզբը քիչ մը բան էր, բայց որովհետեւ, այսինքն, ընողը Սօսէն էր, եւ ինծի կը ճանչնան, որ, ըսենք թէ, երգչուհի եւ ըրած եմ համերգներ, որ մէջը կար ամբողջ լեզուները, այսինքն, մէկ համերգի մէջ եւ բոլոր Եբրայերէն երգած ես։ Այո, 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 եւ ալ նոյն համերգի մէջ, եւ ալ ամէն մէկ նուագիչը մէկ, այսինքն, բան, կրօնքէ էր, դուրզի կար, քրիստոնեայ կար, տաճիկ կար, հրեայ կար եւ հայ կար։ Ինչպէս որ այդ երկիրը, այսինքն, բազմազան է, ինչպէս որ մենք հոն կ'ապրինք։ Եւ ասիկա մեր իրականութիւնն է։ Մենք հոնտեղ օրական չորս լեզու կը խօսինք։ Արաբին հետ արաբերէն, հրեային հետ եբրայերէն, թուրիստներ երբ որ գան անգլերէն, ասիկա ամէն վայրկեան ասանկ է։ Թուրքերէն ալ կը խօսիք։ Բան, կը հասկնամ շատ լաւ, բայց չունիմ մէկը որ բան practice ընեմ, բայց պէտք ըլլայ անանկ մէկէն նախադասութիւն մը կ'ելլէ, ջղայնութեամբ ատ ալ կ'ելլէ։ Երեւի մեծ մօրդ կողմէ կամ սորված ես կամ լսած ես։ Ինծի մայրս սորվեցուցած է, որ հասկնամ, որ ասիկա թշնամիին լեզուն է եւ պէտք է սորվիս։ Եւ պզտիկ տարիքէն, այսինքն, հետապնդած եմ կամ ինչ կը խօսին կամ ինչ կը նշանակէ, եւ ուրախ եմ, որ այսօր բաւականին կը հասկնամ, որտեւ կարեւոր է գիտնաս ինչ կ'ըլլայ որ։ Եւ այսպէս, ուրեմն սկսայ եւ հասաւ ատոր, որ սկսանք ընել օրուայ մէջ մէկ նոր բառ, չորս լեզուով, հետո տեսանք, որ ժողովուրդը իսկապէս բան կը սպասէ եւ Հիմա երկու բառ է արդէն օրական կամ Հիմա արդէն վիդեոներ կայ սրբավայրերու, ինչ ունին հոնտեղի հայոց գաղութը, ինչ, ըսենք թէ, արժանիքներ ունի մեր վանքը, եկեղեցին։ Այո, վերջինը Կիպրոսի մէջ նկարած էիր, ինծի շատ սիրելի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցին, հրաշալի այդ հայկական թաղամասին մէջ։ Անկեղծ խօսինք։ Սօսէ, ինչքանով դժուար է Երուսաղէմի մէջ ճանչցուած մէկը ըլլալ։ Բարդ է, վտանգաւոր է, այսինքն տեղ մը կ'երթաս, քեզի կը ճանչնան, կամ վերաբերմունքը ինչպէս է մարդոց։ Ըսեմ քեզի, որ շատ հաճելի զգացում է, բայց դուն պէտք է, այսինքն, պատրաստ ըլլաս այդ թէ սիրով, որ քեզի ժողովուրդը բան կը սիրեն, եւ անշուշտ, որ ոչ բոլորը քեզի կրնան սիրեն կամ, ըսենք թէ, հակառակորդներ կրնաս ունենալ, որ ինքը նորմալ է, բայց բանը քիչ մը ասանկ բան ծանրութիւն կայ, որտեղ դու ինչ որ ընես, ոչ թէ կը նային որպէս, ըսենք թէ, աս անձը, այլ դուն հայ ես։ Ինչ որ ընես, քեզ կը նային աս հայը ասանկ է։ Ուրեմն, որտեղ դուն հայ ես, այո, դուն հայ ես, դուն յաջող հայ ես կամ ոչ յաջող հայ ես, դուն հայ ես։ Ըսենք թէ ուր որ ըլլաս կամ նիւթ մը ըլլայ, երբ որ կը հարցնեն իմ կարծիքս ինչ է, ինքը չի հարցնեն որպէս դուն բան Սոսէն անհատն ես, կը հարցնեն որպէս դուն հայ, ինչպէս կը մտածես, որուն Խալաս, ասիկա հայ է։ Հա, եւ ասիկա, այսինքն ես կ'ըլլամ պատկերը ամբողջ գաղութի մը, որը կը զգաս երբեմն, ասենք թէ բան ծանր է կամ, ասենք, չափաւոր կամ ուշադիր ես։ Հաշիւ, այո։ Նաեւ պիտի հարցնէի, արդէն նշեցիր դուն, քեզի համար ինչքանով բարդ է այդ, ասենք, ցաւօք սրտի այդպէս է, թշնամի լեզուները քով քովի կը շարես, հայերէն, արաբերէն, եբրայերէն, անգլերէնը օքէյ, ընդունուած է, բայց արաբերէն եւ եբրայերէն, երբեմն ես կը փորձեմ լսել եբրայերէնը, ի միջի այլոց accent-ը շատ արաբերէնի մօտիկ է եւ կարծես կը փորձեմ հասկնալ, բայց ատիկա ինչքանով քեզի համար դժուար էր, կամ մարդիկ խորթը սկսան նայել, ճիշդ է, դուն մտածեցիր, որ լաւութեամբ կ'ընես, որ ատի միացնելու, ասենք, խաղաղութեան, չեմ գիտեր, չնայած շատ հեռու ենք խաղաղութենէն, բայց քեզի համար իրօք դժուար էր այդ մէկը կամ պարզ դարձաւ։ Սկիզբը ինքը հոգեկանի մէջ ինձ քիչ մը, ասենք թէ, ժամանակ տեւեց, բայց երբ որ ես կրցայ համերգ ընել տարբեր լեզուներ, տարբեր ժողովուրդ, հանդիսատեսը ըլլայ, երբ որ քան ըստեր է, հոն կ'ըլլայ կոր հրեայ, հոն կ'ըլլայ կոր արաբ, քրիստոնեայ, յոյն, ռուս, ամէն մէկը, ան որ ես ուզեցի, ամէն այդ տեսակի մարդիկ, որ իրենք հետաքրքրուած են հայերով կամ, ասենք թէ, հայութեամբ, խնդրեմ, եկէք։ Արդէն ան որ ինքը շատ բան ծայրահեղ է, ես իրեն համար, այսինքն, ըսելիք չունիս։ Հա։ Բայց ան որ, ասենք թէ, կը սիրէ եւ կայ, լեցուն են, կայ հրեաներ, որ իրենք շատ կը սիրեն հայկական culture-ը, երգերը, պարերը, խենթ կ'ըլլան։ Միայն ըսէ որ հիմա, ասինչ թէ հոս համերգ կայ, կը լեցուին կու գան։ Եւ ասենք թէ մուսուլմաններ ունինք, շատ լաւ բարեկամներ, ամենէ մօտիկ բարեկամներս են, կը շփուիք իրենց հետ, այո, այո, ծանօթ էք, այո, բարեկամություն։ Օրուայ մէջ, այսինքն, ծայրահեղէն, աս միւս բան ծայրահեղի մի քանի կրօնքներով կ'անցնիք, այսպես, հա։ Այո, այո, այո։ Քիչ մը ասանկ, այսինքն, բան զօրաւոր քայլեր, որ բան որոշեցի առնել, եւ չնայած որ լեցուն հայեր ա կ'ըսէին, որ ինչու պիտի լսենք աս լեզուն, ինչու պիտի լսենք հիմա այդ լեզուն, մեզի կը բաւէ միայն հայերէնը, բայց, այսինքն, գէշ բան չէ դուն սորվիս նոր բաներ, եւ միշտ կայ լեցուն բաներ, որ կրնաս, ասենք թէ, անձը սորվի, թէ աս բառը ինչ կապ ունի աս լեզուին մէջ։ Կրնաս նմանցնել։ Այո, կամ այո։ Այս բոլորին մէջ քեզի համար վստահ եմ, որ Հայաստանը ուրիշ տեղ մը կը գրաւէ։ Ի՞նչ տուաւ քեզի Հայաստանը։ Քիչ առաջ ըսիր, որ այդպէս սկսաւ պատմութիւնը, ասենք։ Գիտես, մեզմէ, մեր, առնվազն դուն շատ փոքր չես ինձմէ, այսինքն փոքր ես, բայց մեր սերունդը, եթէ նկատի առնենք, մեզմէ իւրաքանչիւրի մէջ Հայաստանը բան մը փոխած է դրական։ Մենք յաճախ ժխտականը կը խօսինք, բայց կը մոռնանք, որ Հայաստանը մեզի տուած է։ Քու հետդ ինչպէ՞ս եղաւ։ Ինչպէս եղաւ, նախ ըսեմ, որ առաջին այդ գալը Հայաստան ինքը եղած էր ակումբներու բան միջոցաւ, որ ասենք թէ բանակումներ կ'ըլլայ եւ մեզի կը հաւաքեն, կը բերեն։ Եւ այդ սէրը, որ սկսաւ Հայաստանի հանդէպ, մեր միտքի մէջ երբեմն շատ աւելի, ասենք, բան լայն էր, ուրիշ, ասանկ, երազկոտ երկիր մըն էր։ Երբ որ իրականութեան մէջ եկանք, տեսանք, որ դեռ մենք շատ գործի բան պէտք չունենք, որ այդ բան երազած բան հայրենիքին մէջ ըլլանք, ասանկ բան դժուար պայքար ես, թէ լեզուն սկիզբը բան դժուար էր հասկնալ, թէ ժողովուրդի բան մտածելակերպը, բայց նաեւ այնքան սէր կայ մեզի հանդէպ, եկուր ըսենք ատ ալ, որ ըսենք թէ ինչքան բան մեսիջներ կը ստանամ, որ ինչքան քաղցր է ձեր լեզուն։ Քաղցր է, միշտ խօսեցէք, լեցուն հայաստանցիներն, այսինքն տեղացի, բան կը սիրեն, կը սիրեն եւ մեզի կ'ընդունին որպէս հայեր, այսինքն Հայաստանի մէկ մասը։ Եւ ուրեմն ասանկ կամաց-կամաց երթալով, բան կապուեցայ Հայաստանի հետ, այսինքն կը զգամ աշխարհի մէջ հայրենիքս ինքը Հայաստանն է, մայրենիքս ինքը Երուսաղէմն է։ Ոչ կրնամ կոր լման հոս գալ։ Ստեփանին յիշեցինք հիմա, Փարթամեան, որ կ'ըսէ հայրենիք եւ մայրենիք։ Հայրենիք։ Ողջունենք Ստեփանին։ Ճիշտ այդպես կը զգամ, որ չեմ կրնար որ ոչ հոն ձգել, եւ պէտք է հոն մնաս, հոն Երուսաղէմ պէտք է մնաս, որովհետեւ արդէն երթալով բան գաղութը երթալէն աւելի քիչ է, եւ բան վտանգ երթալով շատ աւելի մեծ է, ինչքան մենք կը տեսնենք կամ կը հասկնանք։ Մյուս կողմէն ալ հոս կեանքը ասանկ բան վառ է 24 ժամ, ըսենք թէ ժողովուրդը բաց են իրար հետ, ըսենք թէ կը խօսին ու կը խնդան, ըսենք թէ անծանօթ բան մարդիկ, կ'ըսեմ կոր, հա, ըսենք թէ բան փողոցներուն մէջ։ Կ'ըսես կոր ձգեմ հոն, հոս գամ, ամենահայ են, հայերէնս կը խօսին, իմ ուզած ասանկ, այսինքն ամէն ինչ կայ։ Մթնոլորտդ է, այո։ Մյուս կողմէն դուն վրադ ասանկ բան պարտականութիւններ ունիս որպէս հայ, որ դուն հոնտեղ այդ Երուսաղէմը պիտի պահես ինչքան որ կրնաս։ Եւ այսինքն ասիկա մեզի կը զօրացնէ կոր որ ունինք հայրենիք, բայց դուն հայրենիքէն դուրս ունիս ուրիշ մէկ հատ ալ տեղ, որ Ուրիշ տեղ մըն է, բայց հայրենիքի չափ է։ Ատքան վտանգուած է այսօր Երուսաղէմի հայութիւնը։ Շատ, շատ։ Ի՞նչ է պատճառը, քու կարծիքովդ։ Պատճառը ըսեմ քեզի, որ նախ երկրին բան տագնապային աս վիճակը, կորոնա, չկայ գործ։ Հետո սկսաւ բան պատերազմ, չկայ գործ։ Նոր սերունդը բան կը մեծնայ կոր համալսարան պիտի երթայ, պիտի սորվի, դպրոցի մէջի աշակերտներուն թիւը շատ քիչ է։ Ո՞ւր կ'երթան հայերը, ուրիշ դպրոցներ կը յաճախեն։ Կա՞յ այդ երեւոյթը։ Այո, այո, կայ։ Ասկէ մի քանի տարի առաջ դպրոցին ուսման վիճակը ինքը այնքան լաւ չէր։ Ուրեմն կային հայեր, որ կ'երթային ոչ հայկական դպրոց, որ ըսենք թէ երբ որ դպրոցը աւարտեն, շատ աւելի հեշտութեամբ կրնան համալսարաններ բան ընդունուիլ։ Ուրեմն ասիկա մէկ կողմն է, բայց միւս կողմը, նոյնիսկ անգամ այդ հայերը, որ հոն կ'ապրին, դուն միշտ կը մնաս, ըսենք թէ, երկրորդ դասակարգի ժողովուրդ, դուն ոչ հրեայ ես եւ ոչ արաբ ես, ոչ, ըսենք թէ, դուն իրենցմէ մէկն ես, ոչ ալ իրենց մէջ կրնաս միշտ ըլլալ։ Դուն, Դուք ալ, դուք ալ ձեր ստերիոն կ'երեւի ունիք, լիբանանցի յայտնի արուեստագէտ մը կայ, որ նորերս մեռաւ, հայերը բնութագրելու համար կ'ըսէր «Արմանի Լբնանի ստերիո»։ Ստերիո։ Որովհետեւ դուն տարբեր ես։ Տարբեր ես։ Այո, դուն արմատներդ ուրիշ են, կրնաս 24 ժամ իրենց հետ ըլլալ, բայց դուն գիտես, որ 24 ժամ հետո դուն այդ տեղին, այդ բան մթնոլորտին ուրիշ վիճակ մըն է, հա։ Տարբեր ես, տարբեր ես։ Տարբերվիս։ Այո։ Այսինքն մէկ քայլ ետեւ կու գաս կամ իրենցմէ ես եւ իրենցմէ չես, աս զգացումը ես շատ կ'ապրէի Լիբանան յատկապէս, որովհետեւ տեղ մը կը գտնուիս, զրոյցի մը մէջ կ'ըլլաս, կը խօսիս, կը խնդաս, նոյնիսկ հայութեան հանդէպ կատակ մը կ'ընեն, լաւ իմաստով, հայկական ներկայութիւնը կամ հայը, որ լաւ արաբերէն չէր խօսեր եւ այլն, բայց վերջը կը զգաս, որ ես ուր եմ։ Եթէ դուն քու հայերդ կ'ուզես։ Եւ ալ ճիշտ աս բան պատճառներէն մէկն էր, որ ես զգացի, որ բան կարօտ ունիմ, կարիք ունիմ ինծի պէս հայերէն, արեւմտահայերէն խօսող ընկերներ, հայեր կ'ուզեմ, որ ինծի պէս մարդիկ։ Ըսի որ գիտես, այո, բան Երուսաղէմը շատ լաւ է, ժողովուրդը խենթանալիք են, մէկը միւսին կը սիրէ, կ'օգնէ ինչքան որ կրնան, բայց բան փնտռեցի, ուզեցի ինծի պէս ասանկ հայրենասէր մարդիկ, եւ ըսի լաւ, քանի որ կայ այսօր, կայ, ասենք թէ օնլայն, աս ամէն բաները, որ ինքը ճամբայ կը բանայ քեզի, եւ ատ ալ բան մըն է, որ ինձ ձգեց ասանկ կապուիմ աշխարհի հայութեան հետ, եւ այսօր աշխարհի բոլոր երկրներէն, թէ ասենք թէ մեսեջներ, թէ քոլեր, Ադի քեզի շատ սեր է, կ'ուրախացնէ։ Շատ կը սիրեմ, շատ կը սիրեմ, եւ ինչքան կրնամ։ Ժամանակ ունիս ատքան բոլորին Շատ ակտիվ եմ, շատ ակտիվ եմ, եւ ալ, Hyperactive։ Եւ ալ բան ջանքս կ'ընեմ, որ պատասխանեմ։ Կարեւոր չէ, ասենք թէ ինչ բան տարիքի են, կարեւոր չէ ինչ բան սեռի են, որ Չէ խանգարեր, մարդիկ շատ եթէ բան ունեն, գլուխը չեն տանիր, այսպես ասած։ Չէ, սերով կը պատասխանեմ։ Սիրես բոլորին։ Այո, այո, այո։ Հետաքրքրական է։ Եկէք անկեղծ խօսենք։ Դարձնենք մեդալի միւս կողմը, Հայաստանի մասին դրականը խօսեցանք։ Աստեղի տարբերութիւնները քեզի կը նեղացնե՞ն, կամ եղած է միջավայր մը, օրինակ, հայկական պսակի մըն ես, տարբեր մշակոյթ, տարբեր բաներ, չնայած կրնալ ալ գիտենք մենք այդ բաները կամ սորված ենք, տարբերութիւն մը, անկեղծ եկած ես, անկեղծ խօսելու հաճիս, անկեղծ, զգացած ես այդ տարբերութիւնը քեզի խոցած է, զգացած ես, որ ամա ես իրենցմէ մէկը չեմ, ճիշդ է իրենք նման են, ես իրենց նման եմ, բայց բան մը կայ, որ այսպես ասենք Չի հեծնար գոր, քլիք չըներ գոր։ Ա՞ւր հարցում է, սպասէ։ Չեմ Սպասեմ գոր։ Չեմ զգացած, ասենք թէ օտար, երբ որ դուն հոն կ'ապրիս օտարութեան մէջ, այնքան դուն օտար ես։ Եւ ես, ասենք թէ, այնքան որ, ասենք թէ, շփուող մարդ եմ, կը սիրեմ, մտնամ, երթամ, ամէն ինչ կրնամ երթալ, բան, տարբեր բան, կրօնքներ, սովորութիւններ, բայց ես իմ զինքս ունիմ, այսինքն գիտեմ որ աս ինձի կը յարմարի, աս չի յարմարիր, ասանկ։ So, երբ որ ես հոս Հայաստան եմ, ինձ համար ասիկա շատ հեշտ է, որովհետեւ գիտեմ, կը հասկնամ ասիկա ասանկ է։ Կ'ընդունիմ, եւ ալ մէկ կողմէն ալ բան, լաւ է որ ասանկ է, որովհետեւ երբ որ կ'ըսենք որ մենք բոլորս հայ ենք եւ վերջացաւ, այսինքն բան մը չենք, ասիկա քիչ մը ասանկ բան սուտ է, որովհետեւ կայ տարբերութիւններ։ Այո։ Թէ մտածելակերպի, թէ լեզուի, ապրելու ձեւի, կենսաղի։ Այո, այո։ Ուտելիքի նոյնիսկ։ Ուտելիք, համեմունք։ Չնայած մեր ուտելիքները աւելի cool են, չէ՞։ Եւ հիմա այսօր ըսենք թէ, ասանկ երբ որ բան կը նայիմ, սիրով կ'ընդունիմ աս բան տարբերութիւնը եւ կ'ըսեմ ինչ լաւ է որ կայ։ Ինչ լաւ է որ կայ, թող ըլլայ Սփիւռք, թող ըլլայ հայաստանցի, թող ըլլայ ամէն մէկը ուրկէ որ բան եկած է, որովհետեւ ասիկա է authentic գոյնը անձին, երբ որ Եւ հարստութիւն է խորքի մէջ։ Այո, այո, մենք հայ ենք, աս ալ մեր գոյներն է, երանգներն է։ Եթէ ասիկա հանեմ, ինչ կ'ըլլայ, fake բան մը պիտի ըլլայ, կը զգաս որ սխալ բան մը կայ, ասիկա ուրկէ է, ինչերէն կը խօսի գոր, դուն սպասէ, չէ, դուն աս ես, ընդունիր որ աս ես, ես ասա, գնա շփուիր ամէն տեղ բան մտիր, բայց դուն քու ինքնութիւնդ պիտի պահես։ Ես Այսինքն լեզուդ չես փոխեր։ Փառք Աստուծոյ։ Գիտես, շատ հայեր, սուրիահայեր, լիբանանահայեր, ինչ գիտնամ, Ամերիկայէն եկած հայեր, հանկարծ կը փորձեն, անանկ տհաճ կը հնչէ, երբ որ արեւելահայերէնը չես գիտեր։ Մի խօսիր ասիկա, պապամ, քու լեզուդ խօսիր։ Քու պարագայիդ ատանկ է։ Այսինքն կրնայ ըլլալ խօսիս, բայց ես մէկը միւսին չի կրնար արգիլել, բայց օրինակ, եթէ պաս մը ելար, ինչո՞ւ պիտի ըսեմ որ, եւ չգիտցած արեւելահայերէնով։ Կը հասկնամ որ կ'ուզես հարազատ ըլլալ, կ'ուզես որ քեզի ուրիշ աչքով չի նային, չեմ գիտեր, քու հետդ կ'ըլլա՞յ ատանկ որ տարբեր հայեացքով նային քեզի։ Հիացմունքով կը նային։ Ա, հիացած են, դու գեղեցիկ ես, ատ է գաղտնիքը։ Ադիկա ճիշդ է։ Չէ, կապ չունի, բայց ասենք թէ, երբ որ կը հասկնան որ, այսինքն, հոսկէ չեմ, Երուսաղէմէն եմ, նախ կ'ըսեն հոնտեղ հայ կայ։ Արդէն հոնկէ կը հետաքրքրուին։ Այո, հոնտեղ հայ կայ։ Եւ քիչ-քիչ դուն իրեն բան կը բացատրես։ Քիչ մըն ալ, երբ որ դուն կը փորձես որ խօսիս իրենց պէս, իրենցմէ ըլլաս մէկը, դուն իրեն առիթը չես տար գոր որ հրաւիրես դէպի քեզի։ Ատ ալ կայ։ Հա, կը գոցես քու դուռերը։ Հա։ Չէ, ես քեզի պէս կրնամ ընել, ես քեզի պէս կրնամ խօսիլ։ Քեզի պէս եմ, հա։ Այո, դուն իրեն պէս չես կրնար ըլլալ։ Շատ լաւ։ Միայն թէ դուն հոս գաս, եթէ ես, երբ որ հոս եմ, ամուսնանամ ու պզտիկ ունենամ, աս պզտիկս հոս ծնի մեծնայ, այդ ատեն ինքը հայաստանցի կ'ըլլայ, ուզեմ չուզեմ։ Լեզուն, արեւմտահայերէնը կը մոռնա՞ս։ Ես ոչ, ես ոչ, բայց ինքը պիտի ըլլայ, ասանկ բան միքս պիտի ըլլայ, ադիկա պիտի ընդունի։ Միքսը լաւ է, բայց չես ջնջեր, չէ՞, արեւմտահայերէնը։ Ոչ, ինչու ջնջեմ։ Քյոքէն, ասենք, արմատներէն կտրես, հա։ Ինչու ջնջեմ։ Կան ատանկ երեւոյթներ, կը պատահին, այսինքն։ Եւ անանկ, ես հանդիպած եմ անանկ մայրերու, որ արդէն փողոցը, այդ լաւ փողոցը ատանկ կը խօսի, որ դուն հետը արեւմտահայերէն խօսիր, դուն կը հարստացնես մեր միջավայրը։ Ամէն պարագայի, Սօսէ, աս բոլորը կարեւոր են, քիչ մը Երուսաղէմ վերադառնանք։ Գիտես, աս 3 տարին դուք այդ երկիրը, այդ սուրբ երկիրը, ինչերէ կանցնի, ինչպէս կ'ազդէ այդ բոլորը ձեր վրայ, այսինքն առտու կ'արթննաք, ինչ են զգացումները, հոկտեմբեր 7-ը 2023, արդէն երրորդ տարին պիտի ըլլայ շուտով։ Այո։ Եւ Անորոշ վիճակ է, որովհետեւ նախ սկիզբը չես հաւատար, որ ասանկ բան մը կրնայ ըլլալ, այնի բան երեւակայածը աւելի դուրս է, եւ կը յուսաս, որ այսօր վերջին օրն է, եւ վաղը նորէն արեւը պիտի ծագի, եւ նորէն ամէն ինչ պիտի դառնայ, ու թուրիստները պիտի դառնայ, եւ գործը պիտի դառնայ։ Եւ կ'ուշանայ։ Եւ չի գար, դուն կը սպասես, կրնայ մէկ-երկու շաբաթ ամէն ինչ կը լաւնայ, ժողովուրդ կը սկսին ելլեն դուրս, բան նորմալ, մէկէ-մէկ ետ կը սկսի, կամ մէկը, ասենք թէ ձեզի down կ'ընէ, վստահ, վար, բան կը զգայ։ Վստահ, ու շատ դժուար է, հոգեպէս, ընկճուած էք։ Կը փորձեմ միշտ մարդիկ բան կը փորձեն ըլլան բան լաւատես, բայց երբ որ դուն թէ համայնքը ինքը շատ պզտիկ է, երթալով աւելի կը պզտիկնայ կոր, եւ նոր սերունդը կ'ըսեն որ տապ հոս Հրեայի մէջ ինչ պիտի ընենք, բան տաճիկի մէջ ինչ ընենք, ձգենք երթանք, բան Եւրոպա կամ Ամերիկա կամ այդ կողմերը։ Օքէյ, ձգեցին, գացին, թէ ուսանելու, թէ բան։ Մեկ նաեւ, երբ որ կ'ելլայ ուրիշ տեղեր, երբ որ հոն ապրիս նէ, դուն չես զգար որ ինքը ասչափ ըսենք թէ ինտենս է ամէն ինչ։ Մէյ մը ճամբորդես, ետ կը դառնաս, կ'ըսես, ուֆ, ինչքան դժուար է ասանկ ապրիլ։ Եւ ուրեմն այդ բանին կը հասնիս որ չէ, եւ ամենէ փիս բանը որ դուն կը վարժուիս կոր աս բանին, կը վարժուիս, հա, որ խալաս բան նորմալ է։ Դու կ'ըսես, բայց ինչպէս բան նորմալ է, ասենք թէ հարսանիքներ։ Բայց քանի մը կիլոմետր հեռու մարդիկ կը մեռնին եւ անընդհատ եւ չի վերջանար, այսինքն։ Շատ, շատ բաներ կայ որ ժողովուրդը անգամ, ասենք թէ չուզեր կոր գիտնայ, չուզեր, հա, լուրերը նայի, կամ ալ ամէն ինչ չէ որ կը տրուի բանին վրայ, հեռուստացոյցին վրայ, այո, այո։ Կամ դուք չէք գիտեր, մենք գիտենք, կամ չենք գիտեր։ Բայց շատ, ասենք թէ, վիճակը, յանի, աշխարհային վիճակը որ կը նայիս կոր, եւ ըլլալ պոզիտիվ, եւ դուն ասանկ ելլաս եւ գործդ ընես օրական, յոյսդ բան չկտրելով, մնաս դուն կապ հաստատես, եւ մտածես, ասենք թէ, երազես, ինչպէս պիտի յաջողիս եւ դէպի առջեւ երթաս։ Քիչ մը, չեմ գիտեր ինչպէս ես կ'ընեմ, ճիշդը ըսեմ, բայց կը քննադատեն քեզի յաճախ, որ աս վիճակը մոռնալով, Սոսէին նայիր, վիդեօ կ'ընէ կոր կամ, չեմ գիտեր, չէ, շատ կը սիրեն։ Գեղեցիկ նկար մը դրաւ Երեւանէն։ Շատ կը սիրեն, որովհետեւ կ'ըսեն կոր հազիւ թելեֆոնը բանամ, ասանկ բան գէշ բան լուրեր կայ, պատրաստ, մէկէն դուն կ'ելլաս եւ կը մոռնամ, կ'ըսէ։ Բայց անշուշտ թէ ինծի կ'ըսեն որ, հա, բան երանի քեզի, բան հոգ չունիս, բաներ չունիս, բայց ես ալ իմ բան հոգերս ունիմ, ես ալ շատ բաներ է կանցնիմ կեանքիս մէջը, բայց արդէն բան կեանքը աչափ բան գունաւոր չէ, ինչպէս միշտ մենք բան կ'ընենք, բայց միշտ կ'ուզեմ, ասենք թէ, լաւը ցոյց տամ եւ յոյս տամ, եւ ալ տեսած եմ ինձմէ յետոյ, որ քանի հոգիներ, թէ Երուսաղէմէն, թէ դուրսէն, որ մէջերին բան մը սկսաւ արթննայ, իրենք ալ սկսան ակտիվ ըլլալ։ Ահա սիրը, ինչպէս լիբանանցի մեր եղբայրները կ'ըսեն, պիտի ուզեմ յիշեցնել կնոջս խօսքը, որ կինս Անուշ Տրուանցը լրագրող է, ըսաւ, անքան վատ լուրեր կան, պզտիկ սիւնակ մը բանանք, լաւ լուրեր, լաւ լուրեր, հետեւաբար քու վիդեոները պէտք է տարածենք այդ բանը։ Այո, սիրով։ Անկեղծ խօսինք։ Ամէն պարագայի, աս բոլորով հանդերձ, ի՞նչ կը կարծես, օր մը խաղաղութիւն պիտի ըլլա՞յ այդ մեծ եւ հրաշալի երկրին մէջ, ի վերջոյ այդ երկիրը մեր փրկիչին երկիրը եղած է եւ յարութեան յոյսը, գիտես, մեզի համար, քրիստոնեաներուս համար, մահը արժէք չունի, որովհետեւ մենք գիտենք, որ օր մը յարութիւն պիտի առնենք։ Դուն յոյս մը կա՞յ, որ այդ երկիրը յարութիւն կ'առնէ, ի վերջոյ։ Ինքը, քիչ մը կրօնականի գացինք, գիտես, որովհետեւ Երուսաղէմ խօսինք եւ կրօնք չխօսինք, չըլլար։ Եւ ալ երուսաղէմցիները, բան, հաւատք ունին, մենք մեր ձեւով, որ շատ աւելի դժուար է, երբ որ դու մէջը կ'ապրիս, ուրիշ է հաւատքի ձեւդ, ուրիշ է։ Հոն հաւատքի ալ պատերազմ կայ, in quotation, որովհետեւ ամէն իսլամը կ'ուզէ շատնալ, հրեան կ'ուզէ շատնալ, օրթոդոքս կայ, տեսակները կան, գունաւորը կայ եւ այլն եւ այլն։ Եւ ասոնց մէջ հայերը։ Եւ ասոնց մէջ հայերը, ըսեմ քեզի, որ կրնայ օր մը հասնի եւ ասանկ խաղաղութիւն մը տիրէ աս սուրբ երկրին մէջ։ Սուրբ երկիր է։ Ամէն մէկուն համար ինքը սուրբ է։ Մենք ալ մեր տեղը ունենք, մեզի համար ինքը Երուսաղէմ, ինքը հայկական տեղ է։ Մեզի համար հայ Երուսաղէմ է։ Այնպէս որ երկու հատ ինչ կայ, ասենք թէ պատերազմի բան մէջ ըլլայ, մեզի համար ամենէ առաջ, ինչպէս մենք մեր զինքը ապահովենք եւ չկորսնցնենք, մենք մեր գոյութիւնը, մեր լեզուն, մենք մեր գաղութը, ակումբները, դպրոցը, յանի, ժողովուրդը, ամէն կողմ բան կը նայիս, որ ու դժուար է, ամէն տեղ ալ բան վիճակը հիմա, եւ երթալով ծայրահեղութիւնները շատ աւելի կ'ըլլան, որ երկու բան կրօնքներ են։ Մենք ալ մէջտեղը ասանկ բան կը փորձենք որ պահպանել։ Կը փորձենք որ պահպանել եւ մեզի, ասենք թէ, օգնութիւն պէտք է դուրսէն, որ մենք հոն մնանք։ Մենք այսօր հոնտեղ, կ'ըսեմ որ քեզի, այսինքն թիւով որ քիչ ենք, եւ ա կը նայիս որ մէկ միւսին երեսին կը նայի կոր, եւ ամէն մէկ հայ հոնտեղ իր ջանքը կ'ընէ կոր, եւ ես կը հաւատամ ատոր։ Ամէն մէկ հայ ինքը իրեն ուժերուն չափով կը փորձէ կոր պահպանէ, ըլլայ իրեն ընտանիքը, ըլլայ իրեն, ըսենք թէ, գործը, ըլլայ իրեն, ըսենք թէ, ազգականները, եւ որովհետեւ կը նայի կոր որ մենք ինչպէս աս երկու բան պատերազմի, թէ կրօնքի եւ թէ հաւատքի, թէ բան երկրի, այսինքն ինքը բան պատերազմ է, հողի կռիւ է, եւ ալ հաւատքի կռիւ է։ Հոն քրիստոնեաները, ասանկ երկու հատին մէջտեղը, եւ մենք յոյս ունենք, որ մենք պիտի յաջողինք, մինչեւ հիմա կրցանք պահել աս ամէնը, այսինքն Ձեզի համար challenge-ը հիմա պահելն է, չէ՞։ Այո, հայկական համայնքը, այո, հայկական գաղութը։ Որովհետեւ չի կայ, ասենք թէ համայնք, եթէ դուն հաւատք չունիս։ Եւ չէ, եթէ դուն ժողովուրդ չունենաս կամ այդ բան սէրը չունենաս, որ պահես, շատ դիւրին է, որ ամէն ինչ շատ դիւրինութեամբ երթայ եւ դուն կը հասկնաս, որ, այսինքն, ամենէ սուրբ լերան վրայ հոնտեղ հայերը վանք ունին։ Ասիկա խելքի պառկելիք չէ անգամ ուրիշներուն, ինչպէս կ'ըլլայ դուք ասչափ քիչ էք եւ ամենէ կարեւոր տեղը դուք նստած էք եւ բազմած էք եւ ձեր ժողովուրդին թիւը այդքան ալ մեծ չէ, բայց ամէն մէկ հայ եւ կ'ըսեմ քեզի, մեր Երուսաղէմ ինչ որ ըլլայ, ամբողջ աշխարհը կը հետաքրքրուի, ամբողջ աշխարհի հայութիւնը հետաքրքրուած է, որ ինչ կ'ըլլայ որ մեր ժողովուրդին։ Եւ աս ամբողջ բան պատերազմի ընթացքին բան զանգերը՝ դուք ինչպէս էք, դուք ինչպէս էք, մտահոգ են։ Ինչ կ'ըլլայ կոր, ձեր քովն է, կը զարնեն կոր բան։ Եւ ժողովուրդը ասանկ բան յոյս ունի, երբ որ մէկը քեզի, ասենք թէ դուրսէն կը զարնէ, կը հարցնէ կոր, որ դուք լաւ էք, նայ, ինքը մէկ բառ է, բայց ատիկա հազար բան կ'արժէ հայի մը, որ ինքը տեղէ տեղ գացած է, ապրած է եւ կը փորձեն ալ հոս գան Հայաստան հաստատուիլ։ Ատիկա էլ այնքան բան հեշտ չէ, որ ամէն ինչ հոն ձգես գաս, ես ձգեմ, միւսը ձգէ, ատի ձգէ։ Վերջը։ Վերջը։ Ամէն ինչ տանք գանք։ Ոչ։ Ատա չլա, որովհետեւ մեզի համար ինքը Երուսաղէմ ինքը հայկական է։ Կը յուսամ, որ օր մը գաք Երուսաղէմ եւ աս բոլորը ձեր աչքով տեսնեմ։ Այո։ Մեծ փափաք է, մեծ փափաք է։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Օր մը պատահած է, որ տեսնես իսրայէլացի մը, որուն աչքերուն մէջ արցունք կայ, Գազայի պատերազմի ցաւով, զգացած ես բնաւ կամ իրենց հոգը չէ, կամ իրենց հոգը, ասենք, իրենց գերիներն են, իրենք կամ կա՞յ համամարդկային զգացումը, որ կ'ուզեմ որ հիմք մը փնտռել, որ աս ժողովուրդները օր մը պիտի հաշտուին եւ ապրին միասին, ի վերջոյ։ Նայ, ըսեմ քեզի, որ մարդկությունը ինքը երբեմն ինքը կը յաղթէ կոր։ Ինչ կ'ուզես, ինչ բան գործ ընես, ինչ բան դիրքի վրայ ըլլաս, օրուայ վերջը, երբ որ անձը ինքը առանձին է կամ իրեն մօտիկ անձերու հետ է, այսինքն ոչ մէկն ալ չուզեր պատերազմ, որտեւ ամէն մէկը կորուստ ունի աս պատերազմէն, երկու կողմէն։ Եւ ոչ մէկն ալ բան պատրաստ չէ, այսինքն, ոչ սպաննելու, ոչ ա երթայ եւ ըսենք թէ ինքը իրեն ժողովուրդը վնասէ։ Բայց ասիկա, ասենք թէ հազարներով տարիներու հարց է, որ չի լուծուած մինչեւ հիմա։ Եւ ալ չեմ կարծեր։ Ձեր հայրենակիցներէն մէկը, Յակոբ Անդրէասեանը, ականջ չխօսի, ինձ ըսաւ, առաջին հարցազրոյցն էր, որ կ'ընէի երուսաղէմահայու մը հետ, ըսաւ, որ աս հարցը ասանկ եղած է, ասանկ ալ կը մնայ։ Ժողովուրդը արդէն, Տխուր է, բայց իսկապէս, իսկապէս։ Այսինքն յոյս չունենաք։ Նայ, կրնայ մէկէն ասենք թէ հրաշք մը ըլլայ, բան մը ըլլայ, եւ եթէ անձը կամ ժողովուրդը հաւատք չունենային, ասի կրնար շատ աւելի շուտ վերջանայ։ Բայց երբ որ կը հասնի, որ ասենք թէ կրօնքի համար, ծայրայեղութեան կ'երթայ կոր երկու կողմերէն։ Ամէն մէկը պատրաստ է ամէն ինչի։ Այո, այո, ատի է մտահոգիչը եւ ատի է որ ասա կը հաւատայ, ատա կը հաւատայ կոր։ Ասա իրեն է, ասա իրեն է։ Ինչպէս պիտի ըլլայ, չեմ գիտեր, թէ ինչպէս պիտի բաժնուին, ինչպէս։ Մենք ալ ճիշտ ատոր մէջ, մենք ինչպէս մենք զինքերնիս պահենք։ Եւ ըսեմ քեզի, ձեր ալ ուրիշ պայքար, ամէն մարդ, ըսենք, իր երգը կ'երգէ կոր եւ Սօսէ, Հայաստան գտնուելու պատճառդ նաեւ հետաքրքրական հանդիպումի մասին է, երիտասարդութեան այդ ժողովը, որուն ափսոս չկրցայ ներկայ ըլլալ։ Ի՞նչ են տպաւորութիւններդ։ Զգացի վիդեոյէ մը, որ լաւ կը զգաս կոր, որովհետեւ շրջապատուած ես, քիչ առաջ ըսիր, այդ զամբիւղով, ամէն մէկ ծաղիկ, ամէն մէկ բոյր, ամէն մէկ գեղեցկութիւն, որովհետեւ իրօք մենք հարուստ ժողովուրդ ենք, մենք շատ հարուստ ենք, բայց մենք կը մոռնանք յաճախ։ Ի՞նչ են զգացումներդ, կ'ուզէի քեզի լսել։ Նախ ըսեմ, ասանկ որ ուրախացայ, որ ինքը ես գիտեմ ինչքան մեծ գործ է բերես մեծ թիւով հայեր, երիտասարդութիւն, մէկ, կ'ըսենք թէ, շէնքի մէջ, մէկ բան, սեղանի շուրջ, եւ մէկը միւսին հետ փորձէ հայերէն խօսի, ասիկա արդէն ինքը բաւականին մեծ գործ էր։ Եւ ուրախացայ, որ նաեւ, ըսենք թէ, ինծի պէս կան, ըսենք թէ, ուրիշ հայեր, որուն համար կարեւոր է, որ ինքը Հայաստան գտնուի, կարեւոր է, որ ինքը կապ հաստատէ աշխարհէն ուրիշ քաղաքներէ եկած հիւրեր, ամբողջ աշխարհէն։ Այնպէս որ ինքը լաւ էր, ըսեմ քեզի, ինքը լաւ էր, որովհետեւ ոչ թէ միայն, ըսենք թէ, ժողովի նիւթն էր կամ բան, այլ, ըսենք թէ, այդ բան պրեյքի ատեն, սուրճի ատեն, ատ ամենը գեղեցիկ բանն է, որ ջանասիրութիւն ալ ըրինք, ասանկ, եւ կը զգաս, որ ինչքան մենք իրար բան նման ենք ու ինչքան իրարմէ տարբերուող ենք։ Բայց ինչքան հետաքրքրական է, որ մէկը միւսին մասին կ'ուզէ, որ գիտնայ աւելի, ճանչնալ աւելի, աւելի ուրկէ ես, ինչ կ'ընես եւ այլն։ Եւ ալ, ըսենք թէ, որպէս, ըսենք թէ, Երուսաղէմէն եկած, ինծի համար ասիկա մեծ բան, պատիւ մըն է, որ ես այսօր կրնամ Երուսաղէմը ներկայացնեմ ամբողջ աշխարհին, թէ իմ, ըսենք թէ, միտքերով, թէ իմ բան կրօնքով, եւ ալ բան մըն է, որ մենք հոն կանք եւ պէտք է ամբողջ աշխարհի հայութիւնը մէկը միւսին մասին գիտնայ, մենք ինչպէս ենք, դուք ինչպէս էք, ատոնք ինչպէս են, ինչով կրնանք մենք ասոր օգնենք։ Եւ այդ կողմանէ ինքը լաւ, ըսենք թէ, գործեր, բան կրցանք։ Այսինքն դրական էր ընդհանուր տպաւորութիւնդ եւ նոր կապեր, նոր բարեկամներ, նոր բարեկամուհիներ։ Չեմ ուզեր ամեն ինչ հիմա ամբողջ, ըսենք թէ, անակնկալները բան պատմեմ, բայց լաւ, ըսենք թէ, անակնկալներ կար։ Մէկ հատը գոնէ եթէ պատմես։ Հիմա չէ։ Իսկ աս քու երկար փորձառութեանդ մէջ, աս վլոգինգի աշխարհի մէջ հետաքրքրական բաներ, դէպքեր եղած են, որ կ'ուզես շեր ընել մեր հետ, կ'ուզես բաժնեկցիլ մեր դիտողներուն։ Այո, իհարկե կան։ Գոնէ մի քանի հատ կամ Այո։ Ուրեմն ինչպէս ըսեմ, երբ որ սկսայ նէ, նախ սկսայ օրուայ պարով։ Յետոյ ժողովուրդը սկսան ըսել, մեզի ուրիշ ալ բան մը ըրէ, հա, նորէն, նորէն։ Եւ ուրեմն ինքը բան պատերազմի շրջանն էր, եւ Հայաստանի պատերազմի։ Չէ, չէ, Երուսաղէմ։ Օքեյ, Գազայի։ Այո։ Եւ ուրեմն ամբողջ խանութները փակ էր։ Խանութ չկայ, տուրիստ չկայ, ժողովուրդը կ'ելլաս, մարդ չկայ։ Կորոնայի վիճակ էր։ Կորոնայէն ալ աւելի գէշ էր։ Հա, չկայ, չկայ։ Մէկ հատ կ'ելլես կամ ակումբ երթաս, որ սուրճ մը խմես, մէկուն տեսնաս, կամ ալ չկայ, ատա չկայ, ասանկ բան։ Եւ ըսի որ ես ինչ կրնամ ընել, հա, Սօսէ մտածէ մէկ հատ նոր բան մը ընել, մտածէ Սօսէ մէկ հատ նոր բան մը ընել։ Մտածէ Սօսէ, Սօսէ մտածէ։ Հա, բան մը ըրէ։ Բան մը ըրէ, ուրեմն որոշեցի, որ երթանք, ըսենք թէ, հոնտեղի Երուսաղէմի արուեստագէտներուն հետ, ըսենք թէ, հանդիպիլ եւ ասանկ պզտիկ բան մը, վիդեօ մը ընել, որ ամբողջ աշխարհը գիտնայ, որ հոս Երուսաղէմի մէջը ունինք այս արտիստը, ունինք աս բան գործի տեղը, ինչու նաեւ ասիկա, ասենք թէ, առիթ կը բացուի, որ այդ մարդը կրնայ ինքը հոն գտնուի, բան, ֆիզիկապէս Երուսաղէմ, բայց ամբողջ աշխարհին հետ ինքը կրնայ յարաբերիլ եւ իրեն, ասենք թէ, գործերը ղրկէ դուրս եւ աշխատի եւ ապրի Երուսաղէմ, որովհետեւ որ դուն բան, այսինքն պատերազմ է եւ մուտք չունիս, արդէն հոգեպէս բան ընկճուած է։ Եւ ալ բան դրամ չկայ նէ, ինչպէս այդ արուեստագէտը հանգիստ ձեւով պիտի գծէ, ինչպէս պիտի ընէ, ինչպէս պիտի, շատ դժուար է։ Քիֆ։ Այո։ Եւ ըսի որ լաւ, եկուր երթանք եւ բան վիդեօ ընենք։ Ուրեմն գացինք, ըրինք, եւ շատ բան պարզ է մեզ, այսինքն միտքս ինչ կու գայ նէ, հոն կը խօսիմ վիդեօ մէջ, անանկ Եւ ատի յաջողութեանդ գաղտնիքն է ի միջի այլոց, որովհետեւ ֆեյք չես, ատի շատ կարեւոր է, այսինքն կամերային առջեւ ես ինչ որ ես, ատի շատ կարեւոր արժէք է։ Հանգիստ էր։ Եւ ուրեմն սկսայ բան ընել, յաջորդ առտու կ'ըսեմ որ բարեւ, ինչպէս էք, ըսաւ աղջիկ, աս ինչ էր, ըսի ինչը, ըսաւ առտու կանուխ հազիւ արթնցայ, օդանաւը հանեցի, տախ, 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 բաներ եկայ։ Ըսի որ ինչ օդանաւ, անանկ եկայ չհասկցայ, ըսաւ օդանաւը հանեցի, բանը airplane mode հաներ, մեսեջները եկան։ Չի հասայ պատասխանեմ։ Ինքն վիդեոն ամբողջ աշխարհը պտտեր է։ Ամեն բարեկամներս ինծի կը զանգեն որ այդ պահին դուն այդ մարդուն աչքերու մէջին այդ փայլքը որ ես տեսայ, ես կեանքիս մէջ ասանկ ես չէի տեսած։ Ուրախութիւն մը պատճառած ես։ Վաու, վաու, ըսի։ Մէկ հոգիին լաւ զգալ տուիր, չէ՞։ Ատկէ յետոյ ըսի, օքեյ, մէկ, երկու, երեք եւ դեռ կայ, այսինքն, եթէ քիչ մը աւելի բան ժամանակ ունենամ, դեռ տհա լիստան շատ երկար է։ Եւ կապ չունի, ըսենք թէ ասիկա ինչ, ըսենք թէ ակումբի կը պատկանի, ասիկա ինչ բան գաղութային։ Իմ քովս չի գայ, դուն հայ ես, հայ ես, վերջ։ Ասարուա կ'երթամ, հոնա կ'երթամ, հոնա, ասուրդա կը խօսիմ, հոնա կ'երթամ, ինձ համար չի գայ։ Պրոբլեմ չունիս։ Այո, որտեւ Այսինքն եւ պատրիարքին հետ կը խօսիս եւ ամենուն հետ, ամենը ինձի կը սիրեն։ Ամենը ինձի կը սիրեն։ Եւ կան թէ որ ինձի չեն սիրեր, նաեւ ինձ ամենէն շատը որ կը հետեւին ատոնք են, որ չեն սիրեր։ Եւ ինձի կ'ըսեն, գիտես, մեռանք, կ'ըսէ, որ լման օրը նստեր է, քեզի կը բան կը դիտէ, որ խենթացած է, քեզ չի սիրեր գոր։ Ըսի որ, ինչ ընեմ, յանի, ինձի ինչ կը դիտէ, որ թող դիտէ, եւ ալ վրան ալ, այսինքն, բան կը սպասեն։ Եւ ինչ է հաջորդ բանը, հաջորդ բանը։ Կամ դրա վիդեոն նայենք մէկ հատ, հա։ Բայց կը նայիս, որ, այսինքն, որպէս հայ, կ'ըլլայ աս բաները, քեզի կը սիրեն, չեն սիրեր, կը խօսին, Նորմալ է, չէ՞։ Թող ըլլայ, թող ասանկ ըլլայ։ Առջեւս ա կ'ելլեն, կը բարեւեմ, կ'ըսեմ, «Բարեւ, ինչպէս էք», բան կը զարմանայ, ինչու կը բարեւես կոր, բայց Պրոբլեմ չունիս։ Քալեցուր։ Եթէ մենք ասանկ պզտիկ բաներու վնայ մնանք, մենք այսօր աս հայրենիքն ա մենք չենք կրնար պահել։ Միշտ պիտի փորձես ասանկ բանի տաս, լաւ, վնաս չունի, ատանկ ըրաւ։ Այո, որտեւ, կ'ըսեմ, երբ որ դուն ունիս ասանկ մէկ հատ մեծ վտանգ ետեւդ, որ տհա ասոնք բան ստապ չեն կրնար, որ ասանկ մեր ետեւը կայ բան վտանգներ, որ մինչեւ որ դուն մտածես, արդէն, եւ ըսեմ քեզի, պէտք է հայը հարուստ ըլլայ։ Հիմա կրնար ասենք թէ կ'ըսեն, չէ, պէտք չկայ դրամ, ինչ պիտի ընես դրամով, ասիկա բան մեղք է կամ, ոչ, եթէ դուն կ'ուզես ունենալ հայրենիք, դուն պէտք է հարուստ ըլլաս, բան, դրամը այսօր ինքը կարեւոր բան է, որ քննես, ունենաս, հողեր քննես։ Քաղաքակրթութիւն կը կառուցէ, դուն ատի կ'ուզես կոր ըսել։ Այսինքն, եթէ լաւ, շատ դրամ ունիս, լաւ դպրոց ունիս։ Եթէ լաւ դրամ ունիս, լաւ ուսման մակարդակ ունիս, լաւ հիւանդանոց ունիս, լաւ, ինչ որ Իսրայէլի պետութիւնը ըրած է ձեռքով։ Այո, այո։ Եւ մենք միշտ կը խօսինք, չէ՞, հրեաները, մենք պէտք է սորվինք նոյն ձեւով ապրելու համար, անշուշտ։ Հողերու, ասենք թէ պէտքութիւն կամ ասենք թէ հողերը որ ունինք, կամ կայ, ասենք թէ մէկ ուրիշ երկիրներու մէջ ունինք հայկական շէնքեր, որ իրենք այսօր ըսի ըսաւներու պատճառով գոց է, գոցած են։ Ժողովուրդը ուզէ, որ ասենք թէ մէկը միւսին բան ծանօթանայ, ամուսնանայ, է տուն չկայ, է դրամ չկայ։ Վստահ եմ աշխարհի մէջ լեցուն հայեր կայ եւ միշտ ալ ունինք դրամ։ Ես ասանկ կը հաւատամ, որ դրամ միշտ կայ։ Եթէ պէտք է, որ հայերու մասին լաւ տակերնին լեցուն է հայերու։ Թող Աստուած աւելի լեցուն է։ Չէ, ասի խօսք մըն է, որ յաճախ կ'ըսեմ, որ իրօք, օրինակ, Ամերիկայի մէջ կամ Ռուսիոյ մէջ կամ Եվրոպայի մէջ ինչքան հայեր ունինք, որ մեծ կարողութիւններ ունին, յուսամ կը լսեն մեզի եւ մեզի թող չօգնեն, այլ նաեւ թող օգնեն անոնց, ծրագիրներ թող ընեն մեր երիտասարդներուն համար։ Եւ մենք ատիկա շատ Օրինակ, Երուսաղէմի մէջ գիտեմ, որ ես տունի պրոբլեմ ունին հայերը, որ պէտք է, լսած եմ քանի քանիներէ, որ տունը լուրջ խնդիր է, որ ինչպէս պիտի ընտանիք կազմեն, եթէ տուն չունին։ Որովհետեւ քեզի օտարը չընդունի, երթաս դուն իրեն շէնքի մէջէն տուն առնես։ Շատ դժուար է, շատ դժուար է։ Ատկան զատողութիւն կայ։ Դուն դրամդ ունիս, մէկ հատ կը նայի, քու կրօնքդ ինչ է, դուն ով ես, ինչ կը հագուիս կոր, հա, ինչ տեսակ կը հագուիս, եւ եթէ դուն ասենք թէ հայ ես, պիտի ուզես չուզես ձեւով մը դուն յարմարուիս իրենց ապրելակերպին, բայց արդէն դուն, այսինքն, չես կրնար հոն տուն քննել։ Դրամով ալ ունիս ալ չես կրնար քննել։ Ատոր համար, եւ ալ ասոր համար է, որ ժողովուրդը ամէն մէկը սկսաւ ինքը իրենը բռնէ, որտեւ ասոր մէջը դուն չես կրնար մտնալ, հոն չես կրնար մտնալ, դուն ուզես չուզես դուն քեզի պիտի հաւաքես, եւ ալ մենք ասենք թէ օգնութեան պէտք, մենք բան կարիք ունինք լաւ առաջնորդներու։ Ըլլայ Երուսաղէմը, ըլլայ Երուսաղէմէն դուրս, ըլլայ Հայաստանի մէջ, ամբողջ աշխարհի մէջ, կը նայես, որ մենք ժողովուրդը, ասանկ, քիչ մը ասանկ բան ենք, որուն հաւատաս, կ'ուզես որ լաւ առաջնորդ ունենաս, որ գոնէ ինքը բան մը կրնայ ընէ կամ, եւ լեցուն խելացի հայեր ունինք այսօր։ Եւ ալ ունինք հայեր, որ իրենք պատրաստ են մեզի օգնեն, հարուստ հայեր, բայց չունինք այդ կապը, որ ստեղծուի, չըլլար որ ըսենք թէ քան ըսենք թէ, օքէյ, աս հողը կայ, հայկական է։ Հոն ըսենք թէ 10 հարկանի շէնք մը շինենք, եւ թող ըսենք թէ աս նոր, ան որ անգամ պիտի ամուսնանայ, որ մէջը ապրի, ըսենք թէ դպրոցին համար, դպրոցներուն բան վիճակը այսօր Սփիւռքի մէջ էլ հեչ լաւ չէ։ Տխուր է։ Ստիպուած, օտար պզտիկներ բան կը բերեն կոր։ Օքէյ, լաւ է։ Այո, այո, նոյնիսկ օտար աշակերտներ, նոյնիսկ լսած եմ Յորդանանի մէջ, որ արաբ աշակերտներ կ'երթային, նոյնիսկ այդ վիճակով հայկական դպրոցը գոցուեցաւ։ Այո։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Քեզի համար Հայաստանի վիճակը մտահոգի՞չ է։ Կը վախնա՞ս Հայաստանի հանդէպ, վախ մը ունի՞ս։ Վստահ, որտեղ մենք շատ կարեւոր եւ մեծ բաներ կորսնցուցինք։ Եւ կ'ըսես, ասա երթան է, ասա երթան է, մենք դու որպէս ո՞ւր պիտի երթաս կամ ի՞նչ պիտի ընես, քեզմէ մաս մը երթան է, եւ մանաւանդ որ մենք Երուսաղէմ կ'ապրինք եւ այդ վախը միշտ ունիս, դուն կրնաս բան կորսնցնել։ Մէյ մը հոն կը վախնաս, մէյ մը հոն կը վախնաս, հոնտեղ արդէն բան կորսնցուցիր, ամբողջ Արցախը մեզմէ այսօր գնաց, ատիկա խելքի պառկելիք բան չէր, ինչպէս եղաւ։ Եւ միշտ աս վախը ունինք, կրնայ ըլլալ, ատոր համար ալ ես աս ամէն գործը, որ սկսայ, որ ինծի մղեց, որ երթամ առաջ, ասենք թէ բան տարածեմ, թէ երգով, թէ բան վիդեոկլիպներով, թէ ասենք թէ աս բան social media-ն, թէ լեզուն, եանի փորձեցի ամէն ինչ որ ես կրնամ ընել, ես ատիկա կու տամ։ Եւ այսօր ես նաեւ, ասենք թէ, կը սորվեցնեմ հայերու, որ իրենք ամբողջ աշխարհի մէջ են, իրենք հայ են, բայց լաւ հայերէն չեն գիտեր, կամ ասենք թէ culture-ի մասին չեն գիտեր, այո։ Եւ իրենց կը բացատրեմ աս բաները ամենէ, մեր աւանդոյթները, այո, եւ կ'ըսեմ, որ ես, ասենք թէ, հայագէտ չեմ, պրոֆեսոր չեմ, ես պարզ հայ եմ։ Խորքի մէջ պարզ ճաշի սեղանէ մը կը սկսի, չէ՞, Հայ Դատը, որ հայերը ինչպէս կ'ուտեն, ինչպէս կը նստին, ինչպէս կ'ելլեն։ Ատիկա դուն ճիշդ target-ը ընտրած ես եւ շատ, շատ գնահատելի է։ Իսկ վերադառնալով Երուսաղէմին, գիտես, ես 10-է աւելի հարցազրոյց ըրած եմ այդ կովերու պարտէզին մասին։ Ցաւօք չեմ տեսած, դեռ օր մը պիտի տեսնեմ։ Ես չեմ ուզեր դուն մանրամասնութիւններ նշես, ինչ եղած է, ես քիչ մը գիտեմ, բայց կ'ուզեմ գիտնալ Սօսէն ինչպէս կը վերաբերի աս հարցին, որովհետեւ մէկ կողմը միաբանութիւնն է, միւս կողմը ժողովուրդն է, երկուքն ալ քեզի սիրելի են, միաբանները յարգելի են, ժողովուրդն ալ, դուն մէկն ես անոնցմէ եւ հոն կ'ապրիս, քիչ առաջ յայտնաբերեցինք, որ հոն կ'ապրիս եւ կ'յուսանք, որ հոն քեզի տեսնենք։ So, ինչպէս կը վերաբերիս, քեզի համար ի՞նչ է աս խնդիրը, ի՞նչ է ի վերջոյ։ Ինքը, ըսեմ քեզի, ասանկ շոք մըն էր, որ անցուց բան գաղութ եւ այդ վախը, որ կ'ըսես, կրնայ ըլլալ մենք բան մը պիտի կորսնցնենք։ Ճիշդ այդ վախն է, որտեղ դուն կը հասկանաս, որ ինքը քեզի այնքան աս բան վախը մօտեցած է քու ոսկորիդ, որ դեռ մենք կը փորձենք ոտքի կենալ, ինչպէս ընենք, ինչպէս պիտի շահենք աս ամէնը։ Եթէ մենք այս դատը կորսնցնենք, չեմ գիտեր ինչպէս անկէ ետքը, քանի տարի մենք կրնանք հոն բան գոյատեւել, այո։ Ատքան ծանր է վիճակը։ Շատ, շատ։ Այսինքն բառեր անգամ չունիս, որ դուն քու զգացումներդ բացատրես, ըսեմ քեզի, որովհետեւ իսկականին մէջ ինչ եղաւ, ինչ ստորագրուած է, ով ինչ գրած էր, ով ինչ ըրած է, չեմ գիտեր, որովհետեւ աչքովս ես չեմ տեսած աս ամէնը, եւ կան անձեր, որ իրենք ինձմէ աւելի լաւ գիտեն, ուրեմն, ասենք թէ չեմ ելլար, չեմ խօսիր աս նիւթի մասին, որովհետեւ ատոր բանը չեմ, գիտցար, Audience-ը չի հարցներ, Սօսէ, ինչ է կարծիքդ։ Կը հարցնեն, այո, կը հարցնեն, եւ իրենց բան կը պատասխանեմ, ինչպես որ հիմա կը պատասխանեմ գոր, բայց ամենէ լաւ բանը, որ կը տեսնամ, աս հարցը ամբողջ բան գաղութ իրար բան միացուց, ակումբները իրար միացան, թէ վանական եւ թէ բան ժողովուրդին յարաբերութիւնները աւելի լաւացան, այսինքն, ասանկ ապտակ մըն էր եկաւ, բայց իրեն արդիւնքը շատ աւելի լաւ է, այսինքն։ Այսինքն դրական շոք մըն է եւ կը յուսանք, որ դրական ալ կ'աւարտի, այդ դատի հարցը կը լուծուի եւ ամէն մարդ իր գործին կ'երթայ, այդ Ես կը հաւատամ, վտանգը կը հեռանայ ձեզմէ։ Ես կը հաւատամ, որ ամէն մէկ հայ, որ ինքը կապ ունի այս դատերը պաշտպանելու հետ, անշուշտ որ ամէն մէկը չէ գաղութէն, որ կրնայ խառնուի ասանկ բաներու, եւ ատիկա ճիշդ ալ չէ, ամէն մէկը ինչպես կ'ուզէ ելլայ խօսի եւ բացատրէ եւ իրեն, ըսենք թէ, զգացմունքով բան շարժի, ատոր համար ես բան կը նախընտրեմ, որ աս գործը մնայ professional, ան որ կը հասկնայ աս գործի հետ կամ բան թուղթերուն հետը, այդ անձերը թող մեզի բացատրեն ճիշդ ձեւով, որ խօսքը չի դառնայ, ուրիշ տեղ չի հասնի։ Մէկ ալ, երբ որ դուն նիւթ մը շատ կը բանս, երբ որ դեռ ինքը այդքան բան պատրաստ չէ, այլ վտանգը կրնայ, այդ ատեն կրնայ շատ աւելի մեծ ըլլալ։ Աւելի գործը ծանր կ'ըլլայ, աւելի վտանգաւոր կ'ըլլայ։ Բայց բան կրնամ վստահեցնել, որ երկու կողմն ալ կ'աշխատին գոր ի շահ հայութեան, ի շահ որ պահպանեն այդ հողը, թէ երիտասարդները, թէ ժողովուրդը, թէ հոգեւորականները։ Լաւատես պէտք է ըլլանք։ Եւ աղօթենք։ Եւ աղօթենք, կ'աղօթես յաճախ։ Այո։ Ըսեմ քեզի, որ երթամ միշտ եկեղեցի եւ Քիչ աղօթողներուն աղօթքը աւելի շուտ կը հասնի, կ'ըսեն։ Կ'ընեմ, երբ որ կը զգամ, ասանկ բան մէջէս կու գայ, այո, եւ կը սիրեմ երթալ տեղ մը, որ չկայ, մարդ չկայ։ Լռութիւն։ Այո, այո, կամ Հիանալի է այդ լռութիւնը։ Կամ ասենք այդ բան ժամը չէ, որ ժողովուրդին աչքին, որովհետեւ ատիկա բան պահ մը դուն կ'ուզես կապուիս։ Կը գողնան քու էներժիդ տարբեր պատճառներով եւ այդ վիճակը թերեւս քեզի հեռու կը պահէ աղօթքէն։ Անկեղծ խօսինք։ Մենք այս բաժինը աւարտեցինք, վերջին մասը մեր համադրողի կարծիքով արագ հարցումներ պիտի տամ եւ արագ պատասխաններ կ'ակնկալեմ։ Սօսէին համար ամենալաւ երաժիշտը կամ երգը ի՞նչ է։ Աշխարհի մէջ կամ Այո, այո, եւ հայերուն եւ օտարներուն, քու սիրտդ ինչ որ գրաւած է։ Դուն որ երգի աշխարհին հետ կապ ունիս։ Այդ երգը կամ այդ երգիչը, որ երբ որ դուն կը դիտես, դուն իրեն կը զգաս։ Կարեւոր չէ լեզուն ինչ է, կարեւոր չէ ինչի մասին է, բայց դուն իրեն հոգին տեսար։ Եւ ասի կրնայ ասանկ 1 սեկոնդ մը ըլլայ, 2 սեկոնդ մը ըլլայ, կ'ըսես որ ես ինչպէս հասկցայ։ Ուրեմն ես այդ Օրինակ մը, անուն մը։ Չեմ ուզեր նշել։ Շատ գեղեցիկ, օրինակ, իմ մէջս տպաւորութիւն մը եղաւ, հիմա կ'ըսեմ, բայց նախ դուն պատասխանէ։ Այնքան շատ են, ըսենք թէ, որ հիմա ասենք թէ յատուկ մէկը չի կար, որ ասանկ միտքս որ բան, բայց Չի փայլատակեց, ասանկ մը շատ։ Չէ, որտեւ շատ են, բայց ըսենք թէ դուն կը զգաս ատիկա, որ դուն երգիչին հետ ես, երբ որ հազարաւոր աչքերու մէջ աչքդ աչքին կը դպնայ, ասանկ բան ժպիտ մը կ'ըլլայ, երբ որ ինքը բան կ'երգէ կամ կը նուագէ կոր։ Այո։ Ըսես որ ասիկա ինչպէս եղաւ, նոյնն հանդիսատեսին, երբ որ ըսենք թէ ես բան բեմին վրայ եւ հոն նստած անկ, կը զգաս որ ատիկա քեզի բան հոգիիդ մէջ մտած է։ Ատիկա ինք ինչ կ'ուզես երգէ, ինքը քեզի կը զգայ։ Եւ եթէ դուն կրցար հանդիսատեսին, կամ երբ որ դուն հանդիսատես ես, զգալ, կը նշանակէ որ ինքը յաջող էր։ Այսինքն այդ երգը յաջող էր։ Եւ դուն չես յիշեր ինչ է այդ երգը, կամ այդ երգին բառերը, բայց կը յիշես այդ բան վայրկեանը, այդ պահը, որ ինծի բռնեց։ Անանկ։ Ես հանդիսատեսը չեմ եղած Խուլիոյին, բայց Խուլիոյի երգերը, հակառակ որ սպաներէն չեմ գիտեր, հիանալի են, այդ իմաստով համաձայն եմ։ Իսկ ամենալաւ ֆիլմը կամ բեմադրիչը քեզի համար, որ տպաւորած է, յաճախ կ'ուզես վերադառնալ կամ կը յիշես պատկեր մը, բան մը։ Հիմա ասիկա բարեկամներս լսեն եւ պիտի խնդան, որովհետեւ ինքը Titanic ֆիլմն է։ Եւ ուրեմն առաջին անգամ, երբ որ բան գացի, սինեմա գացի։ Հիւրերէն մէկը, ուրիշ մէկն ալ նոյն Սա Titanic-ը։ Այո, այո։ Ուրեմն ինքը առաջին ֆիլմն էր, որ գացի սինեմա, Titanic-ը որ դիտեմ, եւ պզտիկ աղջիկ է, այսինքն 7-8 տարեկան էի, անանկ բան մըն էի, եւ կը յիշեմ, երբ որ Ջեքը կը մեռնէր կոր, ասանկ բան ծովի մէջն է, եւ կը սառի կոր, ես լալ մը լացեր եմ, որ ինծի կ'ըսեն որ ժողովուրդը կը փնտռեն կոր, որ աս բանը լացուկոցի ձայնը ուրկէ է։ Եւ հետո Ազդած է վրադ։ Ահա, ասանկ միշտ այդ բան յոյսը, որ մինչեւ վերջին վայրկեան, որ կրնայ ապրի, կրնայ բան չի մահանայ, եւ ետ գայ։ Փրկուի։ Եւ հետո քանի տարի հետո միշտ, ասանկ ըսենք թէ բան ունէի, որ օր մը, ասենք թէ երբ որ բան առիթ մը ունիմ կամ տարեդարձիս քեյքին վրայի նկարը, բան պիտի դնեմ, Titanic պիտի դնեմ կամ Ջեքին նկարն է։ Եւ ուրեմն օր մը ըրի, ըսի որ, քոյրիկիս ըսի, ըսի որ նայ, ապսպրած եմ քեյքը, մի ան դուն գնա առ։ Գնաց որ պիտի առնէ, ինձ բան թելեֆոն ըրաւ, ըսաւ՝ «Դուն լա՞ւ ես»։ Ըսի՝ «Հա, լաւ եմ»։ Ըսի՝ «Ի՞նչ է բան քեյքը, ե՞ն եղաւ»։ Կ'ըսէ որ՝ «Խենթ ես»։ Ըսի՝ «Ինչո՞ւ»։ Կ'ըսէ որ՝ «Ի՞նչ է աս նկարը, ի՞նչ բան Titanic-ին նկարը քեյքիդ վրայ դրեր ես»։ Ըսի՝ «Դուն միայն առ բեր»։ Բեր, գործ չունիս։ Հիմա հոն ճաշարան նստեր ենք 20-30 հոգիով, կը լսեմ կոր որ տուփը կը բացուի կոր։ Այո։ «يا شو هذا» կը գոչեն կոր։ «افتح، افتح», բաց, բաց, կը նկարեն կոր։ Ծօ իմ քեյքս է, ի՞նչ կը նկարեն, կը խնդան կոր։ Բայց ըսեմ քեզի, ասանկ բան պահ մըն էր եւ ունիմ աս բանը, երբ որ բան մը շատ կը սիրեմ, ես ատոր կը հասնիմ։ Կ'ընեմ, կ'ընեմ, չեմ ըներ։ Միտքս դրի, հիմա չէ, քանի մը օր կամ քանի մը տարի։ Աստղդ Տորո է։ Աղեղնաւոր եմ։ Աղեղնաւոր ես, օքեյ։ Ասանկ ճիշտ տեղին կը բռնեցնեմ։ Օքեյ։ Իսկ ամենալաւ հեղինակը կամ գիրքը, եթէ հայ կամ օտար կամ արաբ կամ եբրայերէն, չեմ գիտեր, եթէ կը կարդաս։ կարդացած ես կամ Կը կարդամ, բայց ըսենք թէ ինձի համար որ լման գիրքը աւարտեմ, ինքը քիչ մը դժուար է։ Դժուար է։ Դժուար է, որովհետեւ ատպան ժամանակը որ նստիմ, որ նստիմ, Բոլորս ունինք այդ խնդիրը եւ ամէն օր իմ պայուսակիս հետ գիրքը կ'երթայ կու գայ եւ կ'ըսեմ գոնէ 10 էջ մը կարդամ այսօր։ Երբեմն չ'ըլլար։ Բայց ըսենք թէ կը սիրեմ այդ գիրքերը կարդալ, որ ըսենք թէ ինքը քեզի բան ցոյց կու տայ աս աշխարհի մէջ, որ դուն պիտի հաւատաս։ The Secret, The Alchemist, ասոնք որ քեզի աս կեանքին Փաուլո Քոէլո։ Այո, ասանք որ աս կեանքին ուրիշ կողմը կ'ուզեն։ Թրիք մը կու տան, այո, ցոյց տան։ Եւ կրնայ ըլլալ ասիկա էլ, որովհետեւ հաւատացի, որ կայ աշխարհի մէջ յաջողութիւն, հաւատացի, որ կայ երազանք, ինքս ինքզինքիս հաւատացի, որ ես կրնամ ինչ ուզեմ, ատիկա կրնամ ընել։ Շատ լաւ է։ Եւ ուրե բան, դուն մինչեւ հասնիս, դուն կը հաւատաս, դուն արդէն ատոր մէջն ես, բայց չես զգար, մինչեւ անցնի բաւական, ես ասոնք բան շատոնց երազեր եմ, եւ հիմա այսօր դուն ատոր մէջն ես ու կը վայելես կոր։ Ճիշդ ես, ճիշդ ես։ Այնպէս որ, հա, ուրախ եմ, որ բան պզտիկ տարիքիս ես բան շատ հետաքրքրուած էի ամէն ինչով, եւ այսօր բաւականին կը վայելեմ այդ յաջողութիւնները։ Փառք Աստուծոյ։ Իսկ ամենալաւ ճաշը, որ Սօսէն, երբեմն կը տեսնեմ, որ ճաշերու կը մասնակցիս եւ կը պատրաստես, քանի մը անգամ տեսած եմ հայկական բացատրութիւններով, հետաքրքրական է։ Բայց եթէ լաւ ճաշ մը, հիմա եթէ ինձ ըսես, ես կ'ըսեմ։ Ինչ երթանք ուտենք։ Նախ ըսեմ, ախորժակ ունիմ։ Ուֆ։ Բան կեանքի հանդէպ ախորժակ ունիմ։ Ինչ որ կ'ուտեմ, կը խմեմ։ Սիրելով։ Հա, սիրելով։ You enjoy it. I enjoy it to the maximum. Ասենք թէ բան սուրճը որ պիտի խմեմ, կ'երթամ կը նստիմ, հիմա աս բան սուրճի աս բան ժամն է, անկէ յետոյ ինչ կ'ուզես ինձմէ ըսէ, խօսիր 50 ժամ։ Այդ վայրկեանը you have to enjoy the moment, բայց ճաշի անունը չըսիր։ Ճաշը կը սիրեմ, մանթը։ Չէ, մանթը։ Մանթը, մանթը կամ ալ։ Մանթը մի քանի տեսակ կայ, գիտես, հիմա արդէն։ Մամայիսը կը սիրեմ։ Մամայիս մանթին է։ Ուրեմն մամայիդ տունը պիտի գամ եւ ձեր մանթէն վայելեմ, չեմ գիտեր դուք ինչպէս կը պատրաստէք, մանթն լաւ ճաշ է։ Վերջին հարցումը, Սօսէ, եթէ քեզի մէկը ըսէ հայը ո՞վ է, քեզի համար անուն մը ունի՞ս, օրինակ ես ունիմ անուն մը միտքիս մէջ, առնուազն մէկ-երկու հատ ունիմ, որ ինձ համար հայը կը մարմնաւորէ։ Իր ամէն ինչով, իր ոգիով, իր ազդեցութիւնով, իր գործերով, իր ներկայութեամբ, իր անունով։ Ի վերջոյ հայը նաեւ անուն է աշխարհի մէջ, երբ որ ըսես, որ հայ եմ, քեզի պիտի ըսէ, «Ատ մարդուն ազգէն ես»։ Քեզի համար ո՞վ է հայը։ Եթէ ինձ ըսենք թէ հիմա աս հարցումը մի քանի ամիս առաջ հարցուցած ըլլայիք, կրնայ ուրիշ անձ մը գար, բայց հիմա աս վերջին բան շրջանի, որ հոս Հայաստանի մէջը, չեմ գիտեր եթէ աս վերջին շրջանին ելաւ բանը ֆիլմը Շարլ Ազնաւուրին։ Այո։ Եւ որպէս ասենք թէ արտիստ կը հասկնամ այդ բան ցաւը, ինչպէս ասանկ մէկու մը կը սիրես, կ'ամուսնանաս, չի յաջողուիր, կամ դուն քեզի բան արուեստը կը տանի կոր, եւ ժամանակ չունիս ուրիշ բաներու, եւ դուն քու երազանքներուդ մէջ ես, եւ երբեմն կրնաս ասենք թէ դուն ուրիշին կրնաս դժբախտացնել, որովհետեւ դուն բան երազանք ունիս, ասենք թէ գրողները, այո, բան գրողները, պարողները, այնքան անցեալ օրը գացած էի հոստեղ Հայաստանի պարի պետական անսամբլին բան կոնցերտը։ Հիացար։ Հիացայ, բառեր չունիմ։ Եւ նոյն ատեն ուղեղս ինձ կ'ըսէ, քեզ աս ինչքան դժուար է, աս բեմին վրայ ըլլալը, քանի տարի պիտի մարզուի։ Այդ բեմին ետեւը ինչ կայ, ով գիտէ։ Բեմին ետեւը։ Եւ դուն, ասենք թէ, պիտի մնաս այդ ֆորմի մէջ, երիտասարդ մարմինի, ասենք թէ, պահես shape-դ, ամէն ինչ պիտի մոռնաս, անձնական չի կայ, ընտանիք չի կայ, զաւակ չի կայ։ Ես, եթէ ինձ հարցնէին, պիտի ըսէի Շարլ Ազնաւուր եւ միշտ, միշտ Շարլ Ազնաւուր։ Ուրեմն նոյնը ստացած ենք։ Շատ մեծ է, շատ մեծ է, ամէն իմաստով, որովհետեւ մեզի համար Շարլը փրկութիւն է, երբ որ ինչքան կը հպարտանաս, երբ որ մէկը հայը չգիտեր եւ ըսէ քեզի դուն, «Ա, Շարլ Ազնաւուրը գիտես»։ Արդէն կը հասկնայ։ Այսքան լրջութեամբ չէի մօտենար, բայց երբ որ նաեւ այդ ֆիլմն ալ ինձ օգնեց, որ իր ամէն ռոմանի մէջ, չնայած այդ ֆիլմի մէջ շատ հայկական դոզա մը չի կար, աւելի կրնար ըլլալ, վստահ եմ, բայց այդ մեծ տառապանքի մէջ չէ մոռցած իր ազգը, so մեծ բան է։ Եւ կը հասկնաս, որովհետեւ դուն, ասենք թէ, երբ որ դուն օտարութեան մէջ ես, Եւ դուն լման օր ուրիշ լեզուներ կը խօսիս։ Ուրիշ կեանք է, ամէն վայրկեան քու հայութիւնդ տեղ մը կը ձգես, ծայրը կը դնես, պայուսակին մէջ կը մոռնաս եւ որովհետեւ պիտի ապրիս եւ ատ կեանքը չսպասեր, որ դուն քու հայութիւնդ ապրիս, չէ՞։ Այո։ Եւ ճիշդ ասոր համար Struggle է, պայքար է խորքի մէջ, որ դուք այսօր Երուսաղէմի մէջ կը շարունակենք այդ պայքարը։ Ինքը հարստութիւն է, որովհետեւ դուն քու անձիդ մէջ քանի մը բան culture ներ կ'ունենաս։ Դուն, ասենք թէ, քու միտքդ, մտածելակերպիդ մէջ կայ ասանկ, ասենք թէ հրէական բան ունինք, mentality, ուզես կամ չուզես։ Թէ, ասենք թէ, արաբական mentality, դուն կը վերցնես կոր։ Դուն ունիս սփիւռքահայերուն բան mentality ն, մէկ հատ ալ հայաստանցիներուն mentality ն, կ'ըսես որ, okay։ Բան եղաւ, mélange եղաւ։ Եւ վերջավորութեան ասանկ դուն մէջտեղ կու գաս, դուն քու ասանկ, դուն քու գոյներովդ։ Քու ստորագրութիւնդ։ Այո։ Այնպէս որ ինձի համար այսօրուայ հայը, ես կը կարծեմ, որ մենք իսկապէս այդպիսին ենք, այսինքն ամէն անձ մը, որ ինքը գիտէ, ինչպէս կ'ըսեն, ասանկ anchor ունի, ինչ կ'ըսեն հայերէն։ Այո, խարիսխ ունի։ Եւ ինքը ասանկ բան խորունկ է, դուն գիտես, ես այսօր ինչ որ ընեմ, ես ասեմ, կրնամ ամենուն հետը շաղուիլ, բայց ես ասիկա եմ։ Եւ չեմ ուզեր ինձմէ բան մը զիջիլ։ Այո։ Այսպէս չզիջելով աւարտեցինք, եկած էինք անկեղծ խօսելու, հիւրս Սօսէ Ալեքսա Գրիգորեանն էր, եւ նաեւ աւարտին յորդորս ձեզի, յարգելի ակնդիրներ, հետեւիլ մեր տեսանիւթերուն, տարածել, like մը սեղմել, կոմենտել, այդպէս ծառայած կ'ըլլաք նաեւ հայ մամուլի անկախ մնալուն, եւ այս բոլորէն վերջ, բարին ձեզ։